Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d s trois recettes, les recettes-agi n weẓɣal, xfifit maḍi maḍi. Donc ass-agi wwiɣ-awen-d čekčuka, rniɣ-awen-d aɣrum n lmerruk, rniɣ-d sserdin. Les recettes n wass-agi ackit mliḥ, ur tettṛatit ara, surtout sserdin, rriɣ-as un sucré daxel, yeffeɣ-d d aẓidan. Tebɛet la vidéo arma d taggara, ur ttdeggutit ara, ad twalim amek i d-swejdeɣ tifyar-a. Tura ad kumaṣiɣ s sserdin. D'abord ad ssirdeɣ irkelli, ad kkseɣ aqerru akked iẓerman-nni. Mbeɛd mi iqudder, ddmeɣ yarqaqer, nesɛa lmelḥ, taɣenǧayt tamecṭuḥt n lkesbar, nnefṣ tɣenǧayt n lkemmun, nnefṣ tɣenǧayt n lkurkum, nnefṣ tɣenǧayt n zenǧabil, akked nnefṣ tɣenǧayt ifelfel azeggaɣ, akked nnefṣ tɣenǧayt, isem-is tinna, tifiḍas. Voilà, d tifiḍas i s-rniɣ u yefka-yas lbenna, ackit mliḥ. Donc siyit-tt-id akkagi, waret-iyi-d s yexbar. Umbeɛd nekkini tawa-d zid ddzeɣ tifiḍas, atan zdat wallen-nwen, rriɣ-as kan nnefṣ tɣenǧayt. Wa t-ǧǧeɣ ad imarini, ad d-uɣaleɣ ar ccɣel waḍnin, d wagi d čekčuka. Donc di čekčuka-agi yeḥwaǧ ṭumaṭic, ifelfel, yebṣel, ad ten-bbiɣ akk d imḍebren, u s-rreɣ zzit, ad ternuɣ yiwet, snat tɛeqqayin n ticcert, wa t-ǧǧeɣ ad wwent s yeɛqel, sima win ad yettewwa, nekk ad d-uɣaleɣ s aɣrum-agi, ad twalim amek ara t-id-swejdeɣ. Donc deg uɣrum-agi ḥwaǧeɣ awren, la semoule moyenne, nnefṣ lkas n lfarina, taɣenǧayt tameqqrant n sskeṛ, akked ciṭuḥ n lmelḥ. Donc atan ufenǧal swayes ktayeɣ, afenǧal-agi ddmeɣ seg-s xemsa n wewren, nnefṣ ufenǧal n lfarina amek i wen-d-nniɣ, akked ufenǧal n zzit. Kif kif kul yiwen lkil. Ad smireɣ nnefṣ ufenǧal-nni n zzit, wayeḍ-nni ad t-jemɛeɣ, umbeɛd ḥwaǧeɣ-t. Voilà, nnefṣ ufenǧal, après, wigi yeqqimen ad kemmleɣ yis après. Tura ad sixseɣ akk zzit-nni ttxiḍeɣ akked waman. Après ad skecmeɣ kullec deg uwren-nni. Wa ad kumaṣiɣ ad semyiyeɣ akk la pâte-nni. Acu wen-d-iniɣ dagi, wa wen-d-ɛawdeɣ la pâte-nni ilaq ad tili d taqurant. U ilaq akk ad tili tellexs mliḥ neɣ teḥyuya. Dagi voilà, ttuɣ ur s-rriɣ ara iɣes, donc ad s-terrem nnefṣ tɣenǧayt n yiɣes. Wa nessixs kullec, amek i wen-d-nniɣ, la pâte ilaq ad tili d taqurant. D taqurant mliḥ, axaṭer nitma nekmi ad s-nernu zzit ad teḥyuyi, donc ma ifat tefsi-yawen teḥyuyi, ur d-itteffeɣ ara uɣrum-nni amek tebɣam. Tura ad twalim amek i ilaq ad t-nṣuṣi. Tebɛet la vidéo, ur ttdeggutit ara, wa ad twalim amek i d-iffeɣ uɣrum-agi. Donc dagi am akka twayam, iḥyu-yi ciṭṭaḥ, izaden fell-i waman. Donc obligé ad t-rectifier s la farine. Donc rriɣ-as waḥed 2 cuillères i s-rniɣ lfarina, axaṭer ḥwaǧeɣ la pâte-agi ad tili d taqurant. Ma yella kra teḥyu-yi, aɣrum ur yettɣisi ara. Donc ma twayam tiwa d kenwi, ma yella wumi yecceḍ ufus-is, izaden fell-as waman, donc ilaq ad s-trektifyem s lfarina. Donc lfarina-nni ulac ad s-texdem, axaṭer la semoule-nni d la semoule moyenne, mačči d tarqiqt, donc au contraire ad d-iffeɣ ackit mliḥ. Nekkini yeffeɣ-iyi-d ass-agi izad, donc xas akka rniɣ-as lfarina, yeffeɣ-d ackit. Kemmlet ihi la vidéo, wa twayim amek ad d-iffeɣ daɣen. Donc dagi mi jemɛeɣ irkelli, ad t-ddmeɣ sufella le plan de travail, wa t-ceyyxeɣ kan akka d aceyyax, mačči d anaɛruk. Axaṭer ma d anaɛruk ad d-iffeɣ d tamtunt, ur d-itteffeɣ ara yettfegruruc akkenni sufella, ccɣel tiqecart-nni ad d-teffeɣ teqqur daxel, yeṭṭif myeqqaq. Donc ilaq akkagi ad s-txedmem d aceyyax. Après mi twayam temya yakk la pâte-nni, ccɣel le gluten-nni yebda ad d-ixeddem, ad tkumaṣim ad s-tettarram zzit, wa tt-tessekcamem daxel la pâte-nni. Acu ilaq ad s-tettarram, wigad ur nwulif ara, ad s-tettarram zzit ciṭuḥ ciṭuḥ kan arma tekfa. Nekk dagi ad twayim rriɣ-tt en deux fois, axaṭer wulfeɣ, donc win ur nwulif ara s-ixeddem ciṭuḥ ciṭuḥ. Donc ad tellim akk akkagi la pâte-nni, wa s-tesmirem zzit sufella, wa tkemmlem ad tcelxem d aceyyax arma tekcem akk zzit-nni, arma tḥulfam akk ulac akk deg-s zzit, tekcem akk ar daxel la pâte-nni. Syin ad tkemmlem ḥala ma tekfa zzit-nni. Atan amek i ilaq ad tṣewṣyem, ilaq ad tḥulfum zzit-nni akk tekcem, yuɣal d arekti normal, yuɣal d la pâte normale. Ad awen-t-id-sqerbeɣ la caméra, ad twayem, atan amek i ilaq ad tili la pâte-nni. Donc tura tdivizim, ça dépend acḥal la quantité txedmem. Nekkini xemmeɣ teffeɣ-iyi-d snat. Donc ad diviziɣ ɣef sin, wa t-qeɛdeɣ di les boules, amek aqad tiqad mi tukul yaqad tiya teffeɣ-d kulli tɛewj kulli, yaqad teffeɣ la pâte-nni ccɣel lisse sufella. Wa teǧǧa de côté sima ad iḥmu uferraḥ-nni neɣ tferraḥt-nni deg waygas. Donc dagi ad kumaṣiɣ ad tt-ttewwaɣ, ilaq ad tt-ttewwaɣ kan s yaqi, wa d-ddawareɣ arkulli, i wakken ad teffeɣ d timdewwart, wa d-teffeɣ tqeɛɛed arkulli. Yerna s la méthode-agi i wen-d-fkiɣ, twayam amek d-teffeɣ la pâte-nni lisse sufella, ur tcerreg ara arkulli, xaṭer des fois nseyxas-it u teffeɣ-d tettceqqiq arkulli, ur nettaf ara akk amek ad tt-nqeɛɛed, tagi ad tettqeɛɛid i weḥd-s. Sima ad tt-nettiṭali, sima d-teffeɣ lisse. Teffeɣ-d ack-itt, wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, wellah ar d-teffeɣ ack-itt, même lbenna-ines telha mliḥ. Donc jerrbet-d la recette-agi, tin yeffɣen fell-awen d tinna, voilà. Tura ad s-tkemmlem akk akkagi, ḥala ma tqeɛɛed akkelli, tewweḍ amek i tt-tebɣam. Nekki, wa iḥemmel-itt d tarqaqt, wa iḥemmel-itt d tazurant, nekk ḥemmleɣ-tt d tazurant, ur tt-iyi ara d tarqaqt, normal kan. Surtout ma yella ččekčuka, Nḥemmel ciṭṭaḥ ad tili mačči zuret, mais ad tili normal. Voilà, mi tt-nekfa yakk akkagi, ad tt-nawi ad tt-nesseww, u ad twalim amek ad tt-id-ssewweɣ. Dagi mi tt-nekfa yakk s tiggwin, wwiɣ-awen-d une astuce, win ur nesɛi ara taywaḥt neɣ s wayes ad tt-yerfed, atan tella l'astuce-agi, ad s-terrem, ilaq ad nesniwa neɣ neqqar kkseɣ lǧefta-agi tamecṭuḥt, donc ad s-rreɣ zzit, i wakken ur tt-yessaq ara teḥbult-nni n sufella, u ad tt-id-snesreɣ sufella, u ad tt-awiɣ à l'aise sufella ufraḥ, surtout ma meqqret teḥbult, yettawi bac ad tt-teddiplasiḍ, neɣ ma yebɛed umkan deg wayeg tessewwayeḍ akked le plan de travail, donc l'astuce-agi ad kent-tɛawen mliḥ. Ncallah ad tesfaydim si l'astuce-agi i wen-d-fkiɣ. Voilà, ad tt-id-tesnesrem akka ciṭaḥ ciṭaḥ, surtout ma teyseq sufella le plan de travail, ciṭaḥ ciṭaḥ kan, u ad tt-tessersem s leɛqel. Donc ma ad tt-tawim s afraḥ, tellement tesɛa zzit s wadda, ad d-tenser weḥd-s. Voilà. Ncallah ad tt-tjerrbem u ad twalim. Voilà, dagi mi tt-wwiɣ sufella n tferraḥt-nni, dagi ur wen-d-sneɛteɣ ara amek i tt-id-sxedmeɣ, mais la deuxième-nni ad twalim amek i tt-id-kkseɣ si daxel n lǧefna-nni. Donc ad tt-npiki yakk akkagi, i wakken ur tettcuffu ara, ur tesɛu ara akk akken les boules-nni sufella. Wa d-teffeɣ akk tiwwin-is ack-itt. Ahan dagi mi tt-ttiɣ. Dagi tura attan la deuxième-nni, ad wen-d-mliɣ amek ad tt-id-tessersem. Voilà. Ad tt-id-tɛawnem kan akka ciṭṭaḥ, après weḥd-s ad d-tenser. Après ad tt-tpikim s tferciṭ, u ad tt-teddawarem. Bien sûr, afurnu, ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-ɛawdeɣ, iɣerman-agi ur ḥemmlen ara aṭas leḥmu, ur ḥemmlen ara s cɛima ufurnu, neɣ muc ad d-yecweḍ kan sufella, daxel ur yettewwa ara. Kemmlet la vidéo arma d taggara. Ncallah ad kent-teɛǧeb, ncallah ur tettdigutim ara. Dagi mi kfiɣ seg uɣrum-nni, donc ad d-uɣaleɣ ɣer sserdin. Ad ddmeɣ imeqya. Imeqya ur s-ttarraɣ ara aṭas n zzit, ttarraɣ kan snat tɣenǧayin, u ad tt-ḥukkeɣ akk d imeqya-nni. Voilà, yaq ad tt-nḥukk bien, wakken ur tettenṭaḍ ara, yettenṭaḍ ara sserdin-nni. Ad nkumaṣi ad netteddem sserdin, ad t-nesɛedday di lfarina, umbeɛd ad t-nettplasi ccɣel la forme n tjeǧǧigt daxel lmeqyi-nni. Tura ttwayim amek. Akkagi ur itess ara aṭas n zzit, yerna yettgermic, yerna yetteffeɣ-d bnin mliḥ. Waya ma yebbubeḍ akken d zzit, ad yettextux di zzit déjà. Yelha ara même i ṣṣeḥḥa. Donc dagi tzemrem ad tesxedmem même zzit uzemmur, win yesɛan zzit uzemmur. D'ailleurs di la fin-nni mi tqeyybeɣ nekk d zzit uzemmur i tt-rriɣ, yeffeɣ-d bnin mliḥ ɣef zzit n Sungood. Donc ad nettarra wa nnig wa, ccɣel ad nedderwar akka ccɣel le cercle, ḥala ma kfan urkelli, yekfa umekkan. Dinna neḥbes, umbeɛd bac iwakken ur ɣ-d-ifessi ara daxel lmeqyi, ma ɣ-d-ggrin imecṭaḥ-nni, ad sen-id-nerr akka sufella, ccɣel la colle, iwakken kan ur d-tteffɣen ara wigad-nni, ad sen-nessit deg yixfawen-nni kan lḥawt. Voilà. Yeqqim tessiti, iwakken ad ṭṭfen akk gar-asen, iwakken ma ad tt-netti, ad teffeɣ la forme-nni-ines, la forme-nni n tjeǧǧigt, amek i ten-nplasi daxel lmeqyi. Ilaq ma t-nerra ad yeww, ad s-nerr aɣummu, yerna ad s-nessenqes ufurnu, mačči mliḥ, normal, iwakken ur iceggeḍ ara, iwakken ad taweḍ akk tiwwin ar daxel-is, ur d-itteffeɣ ara d azegzaw. Dagi, ahan mi kfiɣ akk ssardin-nni, ahan amek i ilaq ad d-iffeɣ. Donc, ad ddmem iḥewtiwen-nni imecṭaḥ amek i wen-d-nniɣ, ad ten-terrem kan di tyemmast-nni, i wakken kan ur d-ifessi ara, wa terrem ad yeww, wa s-terrem aɣummu. Ad uɣaleɣ ḥala mi d tčekčuka-nni, attan tewwa. Donc, ad s-terẓem timellayin. Timellayin, kul yiwen amek iḥemmel, wa iḥemmel ad wwent, wa iḥemmel ad wwent neɣ s tiwwin. Dagi, kul yiwen amek iḥemmel, acu mi tewwa yurk tčekčuka-nni, amek i tebɣam, rret-as zzit uzemmur sufella. Dagi, am akka tettwalim, ahan yewwa uɣrum-nni, yeffeɣ-d ack-itt la couleur-ines, imi yecɛel ufurnu s yaq, yeffeɣ-d swaswa kan, yewwa ma daxel, même la couleur-ines teffeɣ-d ack-itt. Ad uɣaleɣ ḥala ma d tčekčuka-nni daɣen, attan mi tt-id-serveɣ s aḍebsi, teffeɣ-d ack-itt bninet mliḥ. Acu tettut ara yemma-k, rret-as yemma-k. Chaque couche rret-as yemma-k, ttuɣ ur d-nniɣ ara. Donc, dagi daɣen ssardin-nni yeffeɣ-d ack-it mliḥ, déjà s wallen atah ad d-yettmeslay. Aɣrum-nni daɣen atan. Donc, ncallah la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken. Aql-i wwiɣ-awen-d aṭas les recettes ass-agi, wwiɣ-awen-d tlata. Donc, ncallah ad t-id-tjerrbem, wa ken-ɛeǧbet. Dagi rniɣ-d kan akka ciṭṭaḥ leqrun, kan akkagi s la vinaigrette. Donc, d wagi d lefṭur-nneɣ n wass-agi. Ncallah yeɛǧeb-iken. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo nniḍen, ncallah.